Family name, Sibilia. Sign name. So tell when graduate CTU. Si CST pa daw. Not pa CTU. Tell mo daw. Kasi si SST. So different pa, kaya not pa na-change university. Again. Si Cebu State College of Science and Technology. What a past name of CTU. 2008 na-change University 2009. 2009. Maybe. Okay, so tell na to kana when graduate. 2008. What course? Computer. So, computer course. Computer, CT. So, where? Nag-OGT. Pass. Okay, so tell na to. So, OGT. LTO. Land. Transportation. So, sa LTO, near, asa mo na place? LTO. Near daw sa Imol. Understand? So, magawa of what ang do sa LTO. What ang do nga work as OGT. Tulo. Ang OGT nga din, tulo. Siya, si Renante, OGT, si Nandeng, Kibido, Jose, Yap, third. Pass, na sila, direct sa computer. Okay, cool na. Ayan pa. Cool mo. Then, what do? Lead. So, pila ka times ka i-apply ka dito again dito sa LTO pass. Pila ka times. Dili, 6 months. True na to. Accept pa man first. Dito na i-accept na pa man. Iba niya, apply pa ka first. Apply first. For OGT. Wala dito sa LTO. Dito. Work nila yun. Accept na yun. Wala sa ting. Apply matching. Muna. Ting. Apply. Wait pata sa post. If accepted, not full. Kaya not only pag OGT sa together sa hearing, other school. Pila ka po, other school na nag-OGT. Tulog yapon. Where much from ka school? Dito ba? Sa LTO. Kung pila ka pong other na school na OGT, not only from CTU. Tulo ba mo? Tulo. 1, 2, 3. Naniligibido ako kung siya sa license. So, sa resibo. Receipt. Okay, so receipt. So, sa receipt, ano sa na? LTO para sa jeep, o ano sa para sa business, o sa jeepney. So, LTO receipt for card, no? LTO card. What color? Ibutang sa card, blue. Diba simo na sa card, nasa back o sa front, no? Ayan. Back. Kana. Ano to? Okay. Tara.
apply of LTO license para sa card. So, kamo mo na lang sa resibo. Receipt, nanawon. I-search sa very hot or very cold. Very, very hot. So, no aircon. Understand? Pati. Oh, no aircon. Oh, okay, no? True experience. That me. So, wala aircon. Office. Kapila na floor. Ah. So, what time schedule sa work? 8 to get 12 to 1 lunch. So, asa man mo ba yung lunch? Or mag-break o food? So mag-break yung mong food para makasave o money. Snack free. So i-give daw snack. Kaya ikapoy sila o pagmuhan. So, kaya naman sila. Pass, one costume, di ba? Pag-anak mo man. Anak ka dito? So mag-anak pa din rin. What do? Anak. Pangita sila dito. Wala ako no. I need man experience. So what there other na work? Gawa sa itong concerns, other na work, maging code. Nasa hearing ra. So ang sa depth, group, perfect number, what ang wrong na number. So pila ka buok card sa LTO ang mag-get in one day. So no, not counted. Any ra. Ini mo enter dito, serve, tanaw number, receive. Get the search sa level depth. Ito, amo tulog. So mo na work. You see very rich man. So, Kasim O. James Yap. Understand? Si Yap Yolo. Kasim O. James Yap. Ako. Ano siya? Kasim Yap. Si Yap Yolo. Ang yan Kasim mo to si husband o Chris Aquino. Kasi mga friends kami. Hotel. Not own. So not own. Friends ra sila. Alintira sila dili. Ba't ako no? So tell next daily arrive what time? Sa 8. Always late or always absent? Si Trey daw ang boss. If arrive ka sa school, if 7 imong class, na mukha ka 8, later, out ka sa activity. So, early. So, pareho now. Absent, Shakil. Asal man? Wala. How man ang i-work? OGT. So, ipatawag na dito sa pamilya niya, kundi ako, what happened, why not come? Pwede man work. OGT. How man experience? So later, ipag-ul na ang mama. Ako, delete. First, ang mama. Hindi ang mama. What happened to your son? Okay, na. Kasi anak nakagraduate. So nakagraduate. If always late or motel, ang post dito nga, where man ang OGT? Happen others. So not only happen sa past, nanak ako si Yulo, others, katong dito mi sa J-Park. Dapat ka na. So, I love you so. No? Nablapo. Very rich. Very big building. But, ang work dito sa dev foods, ako lang i-share sa iya, ada na to, para understand. Since 2000 years to 2019, gigib na kung pamilya sa OGT. Kaya past,
kuman yan, ano man ko. Okay. So, mo na, again na to. So, mo na, patro na to sa iya, experience sa LTO. Government office na, kani? LTO, kani siya? LTO, government office. Kani, private. So what happened? Dire, na pang-i-call na. So intel na to sa private. Sila, apply na tara, example, apply na ta. Call na, kaya mag-start ng work. Not money work. Ang name, ano siya? Dire. Pabili din. Different. Batch nila, Francis. Apply siya audit, dire. So not siya, dagdag. Redirect, dagdag. Okay, so, i-out siya. Okay, why? Example, apply mo ron. Wait pa man ta. Not man din now, 1 month. The next na 1 month, all na. If not mo answer dito, kaya i-accept na mo, yan natin mo like mag-work. So, cancel. Ang tawag ko na direct. Yung name niya, kung dili ako pass, kaya ako naman, ako itawag sa JFR HR. So, akong i-call, later akong show, ang picture. Para ito. Kailan mag-ising mga player dito, papagang ka lang, para ka dito. Kawaw na ka. Kailan ka ito. Okay. Kani, JFR, good man, ka-business. 3 man siguro, good. Mag-book ka dito. Mag-book man. Mag-book man. But not man siya right day ng work. Okay. Example, leave siya, konsolasyon. O yan, not man siya mo transfer lapu-lapu. So, nag-leave siya sa konsolasyon. Konsolasyon siya leave. Kani siya, lapu-lapu niya siya. Lapu-lapu. So, ang time dito sa, ang time na mo work, 6 a.m. to 2 p.m. The next 3 p.m. to 10 p.m. Ano dito? Kay why? Ang business nila, foods, kana no limit sa food. Sige ka, Asian, Korean, different, Chinese. So, nagkakaroon ko dito. Tuwin. Sa kitchen. Saya nga experience kay saya computer man, but not man ta ka-complain, kay di man ta learn. Pareha magana pa daw, purong pa dito. Purong pa. Pangita ka itong mga LTO nga plate ng blue. May utang sa car. Sa front, kung sa back. Wala, true. LTO niya, party-arty mo ito pa. Uy, pa, out. Paana. Hindi pa nang learn. It's work. Pila ka hours, pila ka hours or serve pass sa LTO? 6 months. Already 6 months. 6. 640. 640. Di, pass. Now naman eh. Now, pass 1,200. Money siya 6 months. That is 3 months maybe. Okay? Yes! Para ma-learn, ma-accept sa work. Pass kayo, wala pa, few pa man ang business. Now, daghan naman kayo, UC, other,
napay bago kanang near sa SM nga mga schools. So how man ma-accept? Isip sa K-12, accept pa sila only immersion. Oh, 200 hours. Diba? Oh, ayun. Siguro maka-learn. Sa ilaha, diri pass, kanay siya. Kanay hours. Na complete. Wala, hindi mag-learn. Oh, ako dahil isip na. Teacher, kanang graduate na sila din na education. Oh, 6 months na. Pag-minsan sila to still train. Kaya wala sa nasalari. No man nasalari, hotel. No salary, wala. Free raw. Stop. Para hotel. Anak man easy job. Wala din ka, anak. Wow, kaya mo muna. Think, learn that. I think, win, sa home. Kaya muna. Kaya na nito. Oh, not easy. Kaya silang tulog. OGT. So good experience or bad experience? OGT. Oh, awasig? Ah, para, clear. Kaya man easy mo find of job. Kaya, in-accept na ka. Kaya, you're not kalay-kalay. Absent ka. Oh. So 6 months. Kani mo nga. Kaya i-change na mo pag kanina, pag CPU. So, pag ganito. 1997 to 2000. 2001 or 2009. Kani, up to now. Oh, pag CPU. Before, pa CSCST. So, muna, tell ito, never complain. Learn pa man ka para ma-improve, ma-successful. Muna sa ito. I-learn na sa ito. Pa. Pass. Na. Now. Oh. So, 8 hours. Atang ito. 8 hours. 1 day. Others strict. The same sa foods. Strict. Why strict? Kaya naman, magkukod niya, mag-wait pa ka niya, arrive ka, late na, out ka sa hotel. So, kani, 1 day, 8 hours. So, times 5, 1 week, 40 hours. Times 20 times, naman, 4 weeks. 1 month, so 200. So, na siya. Kanya others, sama na hindi. Average day. Straight, laman na ng foods, katong dito sa hotel kung tuna. Others pass, ka Narinder, Gio. Lahat man siya, lahat man siya. Nakong video dito sa YouTube, tanawa ko dito, and na-spring dito ang supervisor kay first 1 month early later absent man minus 8 kani 0 na ipangkang so mo to walang orientation pass so later ang katong yan 200 hours na 0 return to 8 imagine 0 na ka 1 month 200 hours na. 200 hours na. 200 hours na. 200 hours na, wa. Sino man? Kasi man absent. If mo absent ka, may usa man o 8 sa. Kaya 0 na ka na. Other business or company or government strict. About late. Out na ka. In 3 times, ipatawag ang mama. O di ang papa. No reason anak. Traffic. So yourself work on it. Hindi nila independent. Independent. The same you. Pagka-finish work sa LTO, where naman work? Ikaw. Kung hindi ikaw ba? Finish LTO. Kani. LTO.
oh, na-finish na OJT. Yan, nag-work. Asa naman? Apply of work. During how? Oh, hindi na hatag. Ah. Oh, sige ko. Oh. Ah. Okay, good. Oh. Hindi na po. Tayo na po. Step, part. Na. All hilita na mga talapay later. Ah. All hilita na. Dapat. Ah. Boss, thank you. Well, boss. Oh, sumatag ka. So ikaw na. Dante, ikaw, yourself na independent to give dito sa sumi. Ah, siyempre. Na, listen. Ah. Na. So, ang intake niya, oh, so first no work, ano day? Ano yun, Right. Oh, kasi. Sorry, thank you. Oh, di, sa'yo, ano ba? Pila ka months wait sa CSCSP o 2 months ka nag-wait. So patient na. Wait. Application. Sa true na work. Who interview you yeah, sa office? It's an employee. Bayot man, babae. Woman, bayot man, babae. Babae. Mas pa. Kanina year. Ani, 1 year na. Hey, mag-start sa work na din. 1 year. I-accept siya na mag-work sa lahat. Pero what year na? What year na? 2000, sige. Kasihan pa ito muna, very. Please bring siya. Kamu years old, experience, different ka. Wait. Different na eh. Distral,
So, balik siya. Start. Teacher, kanay ang boss. Ato ask ko permission is take. Hindi mo po chat. Kaya para permit siya. Huwag ka magsisi. Kidding. Pili, kiramis. Registra. Okay. 2014, pero accepted when? 14. So, 2014 start. Tapos 2026. Ilan na kayo? So, 12 years na. 12 years na siya. Oh. Kasi para maka-learn siya. Then na to, mana experience about salary, agency or sa office, 3 months review. So 3 months renewal review. Now 3 months, 3 months na. Job order. If need ka regular, wala ka renewal, no renew. If regular, siya kay need man license, no? CSC. Digit og isang aso pass. Pero pass if for regular session CSC. Civil Service Commission. CSC exam for regular work. Oh, yung paka-license ka regular. Things, 3 months job order. Pero fine na, money. Diba? Pila salary na may 140. Kita yung gig niya, may 140. Ano dito? If need ka money. So need ka money. Never mind yourself, budget sa money. So wala kayo. Nana ang studyhan sa CSC exam for government muna pa ka ma-regular. So sa amo license, teacher ka, need ka exam. Receive pass. Ano na license itong mag-taking. Dito ba? Sino? So 8 na ka. 18. Even mo learn. The whole Philippine government mo na.
Asya. Hindi mo mag-business mo. Fine. Kamu ang boss. Wala sa nag-business. Follow ka sa rules. Ha? So now, follow ka sa rules. Now, ang work here sa CTO. So ang work schedule. Punta na schedule sa work. Morning, afternoon. Saturday, Sunday. Saturday, OT. So OT. So tell what ang work. Oo, no? So always there is a daily, Sunday ra. Yes. So 6 days work. So ano na siya? Indo. 540 times 6. Kailan? So yung tanong ito dito. So 0, 4, 2, 30, 32. So ano siya? In 6 days. Or 1 week. Okay. So, ante, mag-get na siya sa 15 o 30 to sa LBT. So, half daw, SSS, pag-ibig. Okay. So, ano niya? Benefits. So, pila na ka-years now? 12 na din. Pag-start, the same na dyan kung renew. 3 months, 3 months. So, ang tawag na dyan, if nagkapasa na dyan, job or the ang hearing mo to, wala different kita, bring, para clear. Oh, ang work now, mag-scan. What do? Number, give, input, name, perfect, then info, baptism. So scan. Scan. Lagi, scan. So no, what man ang complaint sa work now dito nga? 12 years payment sa CTO. Kahit na, tingnan ko sila. So, share sila sa hearing. So, usara ang dev na nag-work sa registrar. Usara na lang lang. Pass. Francis. Sa office man siya. What or ni Kang Francis. Kaya different sa tatang student. Ako ba kaya ito student? Wala, true. O, sa iya ha. Wala, good sharing. Kung experience na ito mag-live. Kay Dev mas clear. Kanya Dev, siya. Okay, good. Bihing man siya now. Wala ko muna apply sa iya. Siya man independent. Become. Zero na. How man? Kanat mag-course dito. Dito. Dito na. Tapos true na. Work. Now, maka-course. Hindi pa man. Hindi man tabulan. Wala. No, play. Isang katulad na here. They farm. Free good food. Free food. Ito. Kaya ako nag-white mag love gown. Join mo ko sa kitchen. Ako. Native. Tip. Positive. Pass. Wala. Back. Free na snack. Jawas tip siguro if business nga true ma-work. Kung wala lagi tip ka to lang hearing. Government on this na tip ka. Food. Kamot tulog. Yang saman. Bread nga and water. Talk daw. Talk or orange. Ate, helicopter na daw. Alas 3. Tagipan mo sila. Magkaibasan na pagkita. Ganyan kay Confer. Cebu City. Central Visayas. Cebu, Bohol, or asa pa ito ang accepted na ni-apply o ganit. LTO card. Kanang sa card. Sa box. So mga muna kung ilahang i-get ilang tulog. London, Lido, atong twin, kung siyap. Ano ito? Tagalitik.
JT Villaba. Unsa question about Trinante? Question. What question? Makatok sa story? Pila ka years? 2020? 2020? Or 19? 2019? Only man word para mo improve kayo ito order like waon niya wala pa di kumpleto ito ang nag-order diba na scan DSA the same sa mga dyan scan baptismal certificate Christmas BSEM wedding grade college high school complete ang order para nila 100 always take care 30 kay marong niya see play man siya if marong okay many good files bigana nimo marong ang file mo change up file so isa pa other question ano yung question yun kaya pa mo ta other speaker pa matindog para sa food okay thank you kaya natin pamilya natin wait at the back respect Baba. sure